After tele la vai o tatu tunu mo le tariaina o le tautua le tatu Samoa TV talasi ma le tatu Samoa le tala ave ia so taitasi manu e tele o fai valo filima ai mai so lau tapo inga Samoa. Fatalo fatu I le nei tula o le taiao o le aso lulu le nei o le aso luas mo le fitu o le masino lono ono fo o le nei tausanga lua fis fu mo le valu ia e fatalo falo ia atu I le nei taiao ia a o e patapua I mai foi le mamalu o le atunuu ia o faapea ona faatali tali mai I le tatou vaenga foi o le tatou morning show. E mua ona malu I puenga I outou fina ngalo, maaso fo I le ipu vai malu ona o le tuai atu o le tatou polkalama I le nei taiao ona o nisi o tūlanga sa whaapea ona toi whaatulanga ina mo le tatou ofisa nei. O te whaatalofa atu, ia I le mamalu lau tele fo I le tatou atunuu, ia o mawhaatasi atu ai foi, ma le sunga le tamaita I puli o le tatou wala leo nei, I le tamaita ia hana si la vaa, ia po la na fionga fo I le tamaita ia hana sila vaa ia I le tatou mafutanga fo I le nei taiao. Whaatalo whatu ai I le loa le tatou atunuu I le mafuta mai le nei taiao. Ia, se ia watu sau whaatalo whalo wa fionga le whalatua. Ia, si o lo whaatalo whasi o tatou atunuu. Ma lo lava le sui fo manuia, ma lo whala manuia le nei taiao fo. Le nei o le aso lulu, le aso luas fo mawhito iuni. Lua afes fo ma le valu. Ia, tulai mai tātou taimi lau fisa whaasalau nei se fulu mantasi minuti o te elei tulai se fulu. Ia taitono nā wa sao ialo ia tau mawhatanga o le nei tae au e mai se foi tā pena pinanga a inga taitasi. Ia a wā lava whaanga solonga o fuafuanga o le nei tae au. Ma lo lava i ai fua le tau pēo mai le nei tae au ma lo foi whaafitai I si tātou atunuu. Ia, mole mafuta mai le nei tae a talitono lo whapea o na manuia ia le loa si o tātou atunu a mata mai lava I suli mawheo I o le tala le o lo whapea o na whaia le whaiva o le manu malo o ina o nianganga Sa o le le. O le atua maloa na fina ngalo ia e mai se ai fo I talitono o lo whapea o na manuia le malosi o si o tātou atunu se ia o lava I nai whana witi. Ia. Ia le nā. O le tau whaiwha ma lo lava le nā le nei taiao a ea laua fionga hana. Ma lo lava I oe sa le lei lava ai e fua. Tatono e uia stai au ai matua I lo ma fo I le maini mai le sawa malulu. Ia ai le ngata I lea. O le tulanga fo I lava ia le tātou au nanga. Mana tua fo I o tātou e luas fo whai tula le asa fitu aso le vai aso. Le nā o whatino atu ai pēle tātou au nanga I lunga o le tātou leiti o Masani, lunga le tātou link Masani, le tātou wala leo lowerbaytvradionews.com. Ia le ngata I leo lunga le tātou Simple Radio app malunga o le tātou Lower Bay YouTube channel. Ia whatalo whatuai
I le pa ia mal mamalo se tātou atunuu. Le nā ua mafuta mai au I le nei taimi o le tai au. Ia le nā, whaatalo whaaloa I atu ai fo I ate outou malava. Ia o le nā o le a whatoa manava mai a tātou ngā luenga. Ia po le nā fo I watoi usua I atu. Ia mai mātou fo I na tō whawha mai ana po ina whatoa manava. Ia lea la whatoa maua mai le tātou whaasalaunga le nei tai au. Whaatalo whaatu ia I ate outou o mafuta mai I le tātou YouTube, Facebook Live, ia po le tātou Simple Radio, ia o le tātou whaasalaunga tu usao atu nei le tātou Samoa le tio tala ave, ia ma le tātou TV tala lasi, tā lofa lava. Se e batul wha malo ma le whaftai, ia ngafa ia kalai, Sara Tovale fui mono mafuta mai Melbourne, Australia, ko ngise fi sanga, ia ma le loa le tātou au mafuta, ia ma le vaenga lea o loo a, whaonga mai ia, ia sila mai ia, mata mai ia, whaafitai lava. Awane engalo ia te oe, like and share, ia, like and share, peha wa fia lo loto fo ila lea, oe, fia lo loto le tatou whaasalaunga le nei tai au. E se tu atu tatou porkalama lea, se tu atu tatou pese lea, e koe whaaola mai fo ila lea, mo se le fo ia tai au fo, Patalo fatwa ile nei tu la ile tamaita ya Yosiana ana Yosiana fiu. Ta lofa lava. Paso feni fonoti. Ya le sunga ya Sierra se e Philip. Fa abae ta wa Juliano. Frida leu ta afale sauni ya all the way from Utah. Salt Lake City ta lofa lava. Ia whaatalo whanai a te outou o malava le nei tai au ia a o iai fo I fe au mga luenga.
Ia o le vaenga lona lua le nei o le tatou morning show. Ia le ua mamafuta atu ai ma le afioga ia hana sila vaa. Ia e tau aveina fo i le tatou porokalama i le nei tai au. Ia o tai au lava whaape nei. Ia ua faisina malulu te lo i mātou ni ni usila. Ia e tu ina atu ai le whamatalanga whaapea. Se taimi o i luma o nau tau whaafonga mai lea i le tatou tala o le tau. Leanga o nei le tai au. Ia ua o atu ai koi kikia. Ua la mai ala tamai titina le mātou whalefa mai. Mam, ia o lea ua negative tu o hao le ngai ua ngofu wangi nua. Ia au te tilo atu i lunga i le fua vevela fo i la lea. Ia o la wata o mai ai. Ia ua 3 degrees Celsius. Ia le malulu o le tai au le nei. Ia o ka whaalonga kua ka maalili a fo i la lea. Ua whaatutunga tā ai le tai au. Se taimi la o i luma, toi whaafonga ma le tātou tala le tau, ia mawaenga uma e te tau o nei ai le nei aso. Ia au toi mena tua iai le nei tai au fo i ali i hana na wafionga. Le vaenga fo i lea i tai au uma lava le usua i le tai au. E te sila atu ai, pe atoe ave le mafau i tai au ua whano. Ma tai au ua pasi fo ia po pe whaingoa ia whaapele ngana whaingoa fio. O aso lava ua leva, ia. Sa e tanga i fo i ma sa e sila i fo i ia tina. Ai mai se tina matama, ia. O lea ua umana pese le loto le tai au. O ka whaalonga ku makua kau wale ku i loka a. Makua kau wale ku i loka vae tu lor whaafonga anga Samoa. Pe ale nofo i lunga le lotu. Ia. Nga ngofu ange a le tamapa tina i lunga mai. Le pese fo i la lea. O a una o ta o to. Na moe o file mu. Na moe o file mu. Ia po le hala vale itu engat. Ia nalunga lea tamai whainga luenga. Ia e moane le ata. Lava o le a fo i nei. Na ona mawai lava o tūlanga whapena. Kau ma le ku i aka ika. Nga le ngofo e man tua la oi. La wa fai le talo, ala wa koe pungo wa. La ka was koe inga le ke pungo, ala wa koe moe. Ia, na to no la. Le ala wa ka wa oi o le ke moe ya. Ala wa i fo kwa ma e to ta o to le lunga le lunga. Ke koe ke yang la le tu ia to ina a. Le pari o. Wa ka le vai. Ya na lu le to ina finga wenga pe uswa tai ya o fa el tai pe alu yutel ma umanga. Na tonu lava. Ia e toi tanga ia ni lolti na la le tuspa ia. Ia. E mana tua ia tina ila na tuspa ia fo ila lea. Fai tau le tai au po. Le pese le nei au alo fatua i mo tina malava. Tina matama matutua o la tau fai le faiva o le nofo tapuai. O le aise me fai au fai tau le tuspa ia. Le aise me fai au usu le pese lotu. Ia matau tau i nungoa o nai whanau. Ke ia le. O isi aso, se aka whai kaua koe kiki laka le se furu ka kalo le aso soli. O kaua, e oi e lai kiki male, e le lai kiki amal se furu. E lai kiki, e alu, e ova i runga, e whai angel whai ngā loto le po, wa ova. O le pesere nei ma le tamaita ia antanse few moas, o le tuspa ia lo tina, mo o tō malaba le nei tai au. Le tuspa ia stoe ina masilo o matua. E tāpua ia tuai mo o tō malaba.
se le matango fio upo le nei pese ia o le matua yo o mai o ona ia yo o mai fo yo tato tonga la te whaalonga te fo ilalia ia le mana ia upo le nei pese pa i mai e toi mana tua ai nei tina ia manai tama o nisi o tina matama o fai ilangi le fo launga talo fai ia malo sa o le le na tala ai e fua ia ai le na tai le na ai o la ngona fo ia e o ane ia taita le tio a family si upu e soa malia la ngona o le whaaina pefo ana yeile le nei tai au o le nao o tau mawhai e wha matongi atu le taimi le nei ia se tasi o fisota inga leo lo tau mawhai wha atino le taimi le nei ona o le nei tai au talu wai wa tātala noa fo i ngā luenga tātou mātua i te tono aina ia ele ngā tau tamama tina ai mai se nei ia tina sa o le nei e tate mana tua bea ia nai o tātou tamama tina wa mawai atu ia lātou ngā luenga le lei na whai e te tono o tātou aina ia wa mafua ai ona o tātou maua se o langa manuia e le ngata fo ilia wa tātou maua ai ia wha manuianga ma wanua o mawhai an tātou malanga mai atu i whafo ia ma tāu mawhai fo ina ia whalangtele le tātou loa i le tele o nisi o fuafuanga ma tātai ese ma tūlanga o malawa whapena le nei tai ao a i fua ia o le o le mafuanga o tamawhai i wha matongi atu ai tūlanga lia ona le nei lava tai ao se tai ao ese le nei talitono i le tala whaasolo pita fo i Samoa e mai se fo i tūlanga i le whaamanuia ina ai o nisi o alo ma whanau o le tai ao nei tusa o le tai ao nei o le aso lulu ia i tātou e tatono le afiafi nei o le aso lua le aso lua sifuluono iuni i lona tona i Britania le nā sa whaatino i nā isa sa ninga na whaapea o na mawhai o na award atu ai le tukutama i tai a Queen Elizabeth ia nisi o whaailonga tāua whaailonga mo nai tupulanga po o the Queen's Young Leaders Awards wa whaingoi nai ia lea tūlanga lea lao lo tau mawhai ai e whasotai atu le fionga ia Mulipola Ana Rosa Ale Moli o ia lea o le tasi o tua o le tamaitai o Petronilla Moli o Mata Elena le nā sa whaamanuia ina i se tasi o whailonga tāua loa lea i tupu tamaitai pei ona whaamanuia ina i le nei tai au se i tau mawhai se i talanoa atu pia ma whaatalofa atu le tātou o nao te vai atu le wa pisi mai alunga i ia whatalofa atu le fionga i le tamaitai ia siniva tai whilasua Masi Autofunga Josna Robertson Joe Apete Filippo Leolahi Ciara se Philip Sanitoa tui pelehake ia le mamalu tele o le vanga naitina ia whaetete sua ia mata tui pelehake Margaret Leasi ia matu i litino le lale leo Samoa o ia weka fiolai ia maloloa le tato au mafuta i le nei tai ao mai la o mafuta mai Melbourne ia Brisbane Australia Oceana Sarafui Mauna Tovale ia maloloa le tato au eva manisi lo mafuta mai au kilani New Zealand nei ia po New Zealand nei foi whaafetai ma lo lava le whaasaus le eva mai foi le nei tai ao ia o le makua i maa ngai ao le nei tai ao ia au tau saule mea nā pese ma lulu ia ua kau whaalongo koe foi pe ua tau saule mea ngā pese fongi isu fo ila le tai au oka e se le maa ngai fo ila le ia mana tamai tai lea o whaaloalo lea lo mafuta mai Samoa ia whaatalo whatu i stato watu nuu nao Samoa ia lo mafuta mai le nei tai au po fia lava o e mafuta mai dai o Samoa ia whaatalo whatu ia te oi tato wo o mai i le tato pese le nei whaapea lao o e le tina fo ilalia
Le tina fo ila lea ua. O laiwa fo ile ingoa. Le ua malama i fo le tae au. O lea ua e ala i fo le tae au. Ua umana fai tau lau tuspa. Ia ai ko ia kulua man fai toa. Aia. Leanga umasange ia ka kou tina ile mea lea. O leo te tala noa nga istato atu no pele o Samoa. Aia. Ia na mo e mai lelo te mai titi. Ia mo e mai lelo te mai titi fa mai tina. Fa mai lo tina fa mole a. Pe iai lama sina falawa mata po sina suka ina sei. Wa umala mato falawa mata. Aia. Ia ale ngai waka ko va ia kule muli vo ila lea tu lo la bala fa funga anga. Le pito ila lo le paelu. Wala isa suka. Skama i mea ke lo apeto e tolu na ya tato. Ni na ya tato koko Samoa e me fai ona fa suka. Aia. Ia alea lawa. Ia Samoa taluai ona lewa mo tato. Le tato sota inga fo ila lea. Ia le atu watu leva noa. Sila mai i le tato Queen's Young Leaders Award. Ia. Langai live sa o mai ai oi Britania. Tato proklama. Talofa mulpola. Soy fo manuia le nai tu. A po mau ha mai le ta so ta inga fa man mole. Nai manino. Ia malo lava fa tite le lava mole av no un faina mau ai le so ta inga mo fa tu nei tai au. Ia fa talofa fo i le fa sa ma si ta tu nei tai au. Malo fa tite le lava le ona sa mai. Ia, tatonu pei ona a mata wha amatongi atu le nei tai au. Ona taluai o le nei lawa aso. Tatonu e whaiwa ese lo pepe. I la ngona foi o le totele o sio tātou atunu. Wai tatonu, o so se wha amanu ianga lava e wha apea ona mawaina he alo ma whanau a sio tātou atunu. Ia maisi o wha amanu ianga le au maua. Pei ona iai tulanga o iai whaamanianga fo ili nei a tae au. Ia e tautonu o sea se whaamanianga e au o na patipatia e si o tātu atunu. Ia lea lai fifia lava la le nganga whaeloa atu ma le nganga whaaloalo. Lewa maua le so ta inga nei taima le tae au ma le whalitua ia Mulipola Ana Rosa a le Morioo. Ia ai mai se fo i o le awhionga ia Morioo fono tipio. O ila ua ia o mātua pōtua o le tamaita ia Petronilla Molio o mata ilinga lea na whaamani aina matau au ina ia istasio whaailonga tau aloa a le tupu tamaita i le nei tai au. Ia whaatalofa atu malanga whaaloalo le nei tai mil tai au Mulipola? Ia, soi fōmanuia hana ia e fwoi nei lau lau Katalo fatua ile o Samoa o Pinana ma o mai ni kasa lauma tupuma o Samoa ia mai se foi o papi mai mai so fatua taula ia le lo Samoa o lana paka au ia pilani o so se mai ma o la lani o ma o mai ni fasa lauma se foi mai ma no se foi ia tatonu sa tau fai fa malo lava I le anga le lei o le atua pe ona iai le nei aso. Ia ai le ngata fo ilia. Ia iai tatonunga. Wa lewa wa tae ao mātou I nei. E uia ta tae ao ese le malulu o New Zealand nei tae ao li I Ana Rosa po o Mulipola foi. Ia ai tatonu ai se mawhana whana o le afi a autou I nai loni tona. O lo o whaatino ai taf so ta inga nei taimi o le tae ao pe a lea tūlanga whaitua. Sa anu le whaitua na ia o lo o vairasina le vela I mātou I nei loni tona. O le taimi le nei ia wa awhasutasi I le pō I nei loni tona. Ia e atono o lai whatoa a mata lea so I au kilani. Ko sa o lea Na tono lava lea ua te ala titi la falsifulu ia I mātou I au kilani nei. Ia ai le ngata fo I lea pe ona whailo atu o se tae au e ui o loo wa aia le sulu mātou o fie o fōlinga o le lai le nei tae au.
ia ai matua ati lava le sawa le malulu latou ia ai so ia tatono o winga ese mai le tau ia ai o loo tumau pea le alofa ma le agalelei o le atua pei foi ona tatou mau ai lenei asafo ua tatou mafai ona fesagasagiaʻi ai faapene ia ai tatono ona o lanā ua tuneva foʻi le afiafi inā ai lona tona lea o loo faatino ai le tafesoʻataʻiga ai o lenei taimi le gatea foʻi lea mo le tausilafia le paia malumalu si tatou atunuu o le afioga iā mo le pola e maise foʻi o lona alii e afioga iā mo le oo o i laʻua ia o loo faatautaia po o ounasi o le tatou Western Union Fexco Pacific i totonu o se tatou atunuu i Samoa o loo iai laʻua i lona tona i lenei taimi ia auā lava le moli mauina o le tulaga pe ona faamanu ai na ai se tasi o laʻua alo tamaitaʻi ia Petronina ia e tusa ai o le Queen's Young Leaders Award pe ona faamanu ai na i lenei taeao ia mulupola e lē taumate o lagona o le fiafia lagona foʻi sua malie o le faaiaina ia ua faapeona oo ai iā te oe as a mom i lenei taeao ona o tulaga ua iai siolua alo atu nei avanoa e faapeona e saunoa ai tosai le tulaga ua iai le faamaniaga i siolua alo ia ae maise foʻi e momoli atu ai lau faatalofa ma lau faamālō foʻi ua iai le talitonuga o loo iai foʻi ma le tapuaʻiga le gatau tauāina ia o nai wō foʻi mai masani mulpoli ia faafetai ana mo le avanoa faafetai foʻi o le tafesoʻataʻiga nei maitaimi ina maise foʻi nei a takou taeaga nei aukilani ia ae me oi nei lotola nei ia nei o le agaga lava e le tuitiitia le alofaga le ami ia pea le alii ona oana faamaniaga e auala e seʻesega mai alo le fanau ia atou e so se matua lava e mauaina faamaniaga nei ia e le tuitiitia lava le viia o le alii ae atolu foʻi o se alo foʻi faasino ia gaua ia o le tama fanau foʻi o Samoa o loo faapena ona ua saʻili malo foʻi ma faaiaina ai sio tatou atunuu ma o le tāua foʻi le maua o mai ua lona i aso taluona mataupu mai tula nei atou lona i aso foʻi lea ona iai ia le ia Petronina le mafine matua lea i lotona nei ai aso atua lava muamua talutalu mai ia sa faatino latou pokalame tini lava ia le se latou pokalame faatino le mai aso muamua i lona latou filoaʻi ai ma le taʻitaʻi foʻi le malo i lotona nei sa iaia latou asiasiga i nisi o le BBC television ia ma le tele foʻi o isia latou pokalame na faapena ona faatinoina ia atou oana leila lea sa faapena ona o atu ai latou filoaʻiga ma le vaega o Facebook ia o filoaʻiga foʻi ma le taʻitaʻifufu o le trust le ona faatinoina ai le pokalame so o le agaga faafetai lava ia le alii ia faamaniaga e ala mai le fanau ia tama fanau foʻi e tatou Samoa ia atou no le agaga uma foʻi nei o tatou so o Samoa e pitamita le a faapea e saʻili malo tatou fanau ia atou no o le tafesoʻataʻiga foʻi nei po ia atou e momoli atu le agaga o le faafetai foʻi tapuaʻiga tatou atunuu tusai foʻi mai ae leʻi tuua foʻi Samoa ia sa maʻuoʻo lava ma Petronila i faamaniaga foʻi a le fioga le aki e pikupō ia tusai foʻi lenei faamoemoe le fioga iā alapati i mataeliga sa matou feiloaʻi ai ia maʻamai foʻi lana faamaniaga ia le
atono o le o tau wai ma tini la o le wha mo le yaso. Ia e le se si tala na o le o le tua na mona loto mo la ma wha wha. Ia ona wha mai na wha ngau. Whai e ona maua ni wha manianga ia lai lo la tofu i tau whai. Ia ma tau tau wa tuai tātou sa mo se atu mo le titi. E se ase atau lua atu i o tātou atu mo sa mo le whawhai mo o le lalai. Ia ai na mona lawa ni whātau wa. Ia o le whaongai na whanau e ala fo i nei tau mo whai. Ia leo o whai e ona maua ni wha manianga i e sāmi ia i pere vi. Malo whaafitai, muripola e tatono, o le nā le tūlanga, pe ona tātou whaasoa i ai le nei tae au, mai se foi, o le e patapua i mai ai, o le malu si tātou tunua le ngate le nā, o le paia malmamalu lasi foi, o tau ainga, mai se ai o wō mamai, a le tamaita i a Petronilla. Ia e tatono e ui o le whailonga o whapita o ngafa, mo se ale whaasino ia te olua. Ia ai pe on tātou whaasoa i nei tae au, o se whailonga e whaasino i se tasi o alo Samoa atua. O lea lai au ai na tātou whaafoi le vi inga i le atua, o le nei tae au, ia e pe o na tātou whasangisangi ai, o se tae au ese, o whaapeona tuina ai foi, ia si tātou tamai motu o Samoa i le whaawhanua o le lalolangi ato i le nei tūlanga e mai se lava i tūpulanga lalo vau o se lui tāu fo i lea mo tūpulanga o si tātou atunu le ngata o tūpulanga lo whaapeona a lala mau i si tātou atunu i Samoa ia o tūpulanga fo i lo whaapea o na lala mau i atunu i whafo Samoa o a lala mau i atunu i whafo. Ia, ai taltono o le ale pau ai ile le nei avanoa muripola wai taltono e na o lo fai ai foi masina malo longa lai titi mo o lua mai se foi o si lua lo nei time ole vai tau tau sanga pe sa a Sali atonua mana i poni ma no fa pe na na si mai foi i non tona nei ia e mai foi ia ma nei fia ia le tele foi o mata ama tele o merta ia be o titi lo mai ia le TV ia a fa tai le di o le o tu lau i le mai ia wa Mali fai foi o fa le ni si o site tele ale tu o lo tona ia ta o le ia sa o le la ma sa wa ia matua Petronilla o tu plan talabo a tono se ma no fo ia e tau ina i tato tu plan talabo a matua fo ia a tato baba ai tato tu plan talabo ia le no na i leo Mali no mana i ka lesia no mana i o ala ma ta pe na ma so se tu lo fa ti no i te ni mai ka lesia so se vai ila la tu ma ta i a tato tu plan talabo ia awa o la tau ke o fa awa wina tato mai wema e fa awa wina le mai wema i le tu plan fa na lo ia mai se fo ma fa le ka lesia ia mai se fo le ati na ina o ai ma so ta wala le o le fa ma bia mo le cholila se ni ta fo le tato tu plan talabo ia ma tu fo ma fa fo ma sa mo lo ma ni fa sa no le fa ilonga le o fa ma ni na i Petronilla a tonu o le revival o le toila langa ina mai o tato me sina Samoa a tonu tato pa ai e te mite ua tato pa ai o le ietonga langa i o le ietonga na langa i o le fama o le whainga tato me tau mai tato te pa ai o se tiu te ma se matawhai oi mawalalo tato te pa ai mawalalo i ai o le foi o le situ langa tato te pa ai i whai mai i wana o tina o lo no foi no umana o whang o e ngawhala tau ma tiu te ia a o le o tato pa ai o le tūlanga ne o whiwhiri ai Petronilla o le toi whaau la ina mai o tato me sina i tutonga
mātou ko mititi nā I whale apuna. O le polo keti leo lo whati o I te nei. Mao I tā uala leo nei polo keti. O whape nāna leo se apanoa e tu I whaola mai ai ia tātou ia tau lima. Ia le tātou te noa. Loa ia atu nuku ese ia na ia mea tau lima. Ia e tātou mama ai e fo I o tasi leo le tiu te mali tā whai loi o tina ma te mai ta isa mua. O le whai oa. Whai oa. O ia fo I e whapena o le whapoe moe I aino na ai ma I tupe maua mai I oa ia ngosi. Ia ma whai o tau si mātina ia le ai na mo se whanau. E peina o se vai nga leo o ma whai o na o whapula I nātu. E te o silinia. O le ale au o na petronila ma le whaare longa lea o a fo I whamane na ia petronila. Ia o se le fia o le whae na whamane na petronila o na ia fo I ngā lue I le tinte lea o le vai linga o tātou le whaara blai na tātou mea sina tātou mea langama. Ia ma whapena o na maua ia panoa o le tupulanga tala mō I whainga luenga ai ia Malaysia ia o lona sāfo I mau petronila ia o se tamaita I lo whapena ma tū mārosi fo I le whatinonga o ngā lua te tono tō manga mo I pupo ngātia ia se tasi leo maringa tāua ia o lona ia fo I ola au nai I tātou tō manga mo I pupo ngātia I whatino fo I lana au nanga I ana ma whanau lo whapena o nei I tono le ofisau tono le o le nofuanga I tona I matou tō manga I atuna le toi pōma la le tātou le telefo I o whawhita au le tūla I mai I tono fo I siu tātou matunu Ia atono vaenga I o lo manao mia I tātou tupulanga tala mō Ia tupu le alofa I tono le lotu Whapena ai o na whao Sofia o I o fuatu lau sosoani I alo mwhanau ma so se tamate manao mia le sosoani Awane I whao ngā se tātou mālo si whatala mō Awale tātou te mai tō nina Ia I te lea I si tala mō o lo o alu whapai mau se le mālosi E peta I ane Ia o lea I tātou te whao moe tupulanga tala mō I whao wau wina Le atina I na o so se kālesia O so se nuu o so se ainga Ia o so se mālo Ia pe o se tāo whainga lea mo sila fia le te o sili mia ni se o malo lea te no maua mata whasara launga hana Ia aile o lo sila fia ina le pe se ake whiwhiki ai petroli Ia atono nai a o malanga ia o tātaka ia mo tātou mai tau pina fo ia na ne Ia amu ia fo ia o mwhai o na lulu a au male ma fuini esa pita matu mai tai mai tānu Ia e te o vai na tā ua ia Mālia lama. Le ngā teile nā e te sai o lau saunoanga. Mai tawina fo I te sai o le live broadcast nā tu ina mai le tai au nei. Po o le awhiawhi nei ia auto. E 5 ia tupulanga mai atunu ese. E mai se fo I o isi atu motu le Pasifika. Le nā sa whaamania ina ia o lātou tupulanga talavo e tu sai o Young Queen's Leaders Awards. Ia mai se fo I lea mai tau atu e to o lua New Zealand leo te mai tau atu o le alii mai te mai ta. Tu sai le tātou tamai video le na tu mai. I le whasalaunga le na sa wana nei le tai au ia I mātou o le awhiawhina ia auto. Ia, peila ona e saunua. Talitono se mitanga sili lea mo I tātou. E le ngata o le lui tau. Ia, ai mai se ai foi. O le tuela langa ina mai. O mea sina Samoa. Pe sa tātou whaatutua na ia I mō se taimi. Ia ai peita I ane. O lea le nā whatama I tai. I tātou. O le tātou tōwhia mai se foi. O tūlanga I tātou arts and culture o lea wa whaapiona tuela langa mai. Ia le ngata fo I lea o whaamau whaailonga ina
ai ma whaamaniaina ai e tusai o le whailonga tāua loa ua whaamaniaina ai stasio o alo Samoa. Ia, malo whaafitai, ua talinga lava e whialo i le tūlanga peona iai, ia le tātou sota inga le nei tai au Mulipola. Ai taltonu peona tā whaasoa i le nei tai au, taltonu yes taimi o i luma, a le ito e taliu le whainga malanga i Samoa, o le ato e atau mwhaina ia maua sesi sota inga, ia mai se ai fo ele wha atala noa ai le tamaita ia Petronilla. E te sai le tūlanga ua whaamaniaina ai o ia ma lulu a awa ai masia mātou great aunt la ngā Queen Elizabeth le nei tai au a Mulipola. Amu ia whaina ia. Ai ua le malo whaafitai. I sao lava whaafitai. O le taimi o le ipu kofe le ole a tau mwhai ati ei mātua a tatono o le taimi o le mai eisa malulu na umana o mia mo o tau taimi ne. Wale le o le a tatou whai whaapea whaafitai te le lava mo le avanoa mwhai so tai atuai I lau fionga whatua a Mulipola. Tatono to e whaia fo i le tua seisi lau i luma tātou tito so ta iai. Ia ai tō whawha soifua i na mo le nei taimi? Ia, soifua ia. Soifua? Ia. Le nā, mā lo whaaftai le lava mo le tāpua i ngā si o tātou atunu. Ia pe ona iai fo i le tātou so ta i atu i le nei tai au. Ia po le afiafi fo ili nei i nā i lona tōna wālea na saunoa mai le fitua ia Mulipola whai mai. O lea o tu e fitu minute o na tāina lo le sifumatasi le pō. Ia o le aso lua le nei ia i lātou i lona tōna i nei taimi o le afiafi. Ia ai, tatono ai he whono nā wa lewa o nei pata pua i mai e tā au mai moa le nei tai au. Leo le a tāina atuai le pese le nei. Le ngata na momoli atu ai lofa anga o tātou polo kalame mo le tamaita ia Petronilla. Ia e mai se ai foi o nā i ona mātua le awhionga ia Mulio o ai mai se ai foi o le patua ia Ana Rosa. Pe ona iai le sota inga nei tai au. Ia ai mai se ai foi. Tā toi whaapitua mo si o kako great aunt la ngā Queen Elizabeth Ioi, o le lei soli. Le pesa le nei le ataina whaapitua atu lava. Ia mo le tamaita ia Petronilla ia pe fa yo lai fa fonga mel nei taimi. Ia ma moli atua ia lo faanga. Ia mo smako great grand aunt le o Elisabetta. Ia le pese le watai natu. Ia le tau sala Samoa. Ia io e moi mai. Sala, sala, boy, not to
pesel na le safa pea ona tu ina tu e momoli tu ia lo faanga ia mo ila tu umalava e mesele le failonga fa pito fo o uma tu ina tu ile tamaita ia Petronila moli o mata elinga ia o ia ila tu ina ilontona ia Peretania ia mole Queen's Young Leaders Award oka ia mo ia fo ila tu ia la wata nu atu o ile atu nu fo ila le o le sunga ile pole fionga fo ile masiofo o ia wele masiofo ia ila to uma lava fo ila ia le na fia pa ile masiofo ia la na pa ia le tama ita ia Petronila ia e fa pe ato ila mal fa matalanga fa ta lo fa tu ai ia te o to uma lava le na fa to ama futa mai ia ile tato fa sala launga ile neta ia Fatalo fatua ya lini tungalua Rosa Wideski oka e kofio ngale mapeva laulau o tafia ina tole afo mati ngal mafuta mai Wellington ngafa ya kalai Susana Fiu vai ula su apa ia fale ali lepa e matema lola loifi tusi lui afa ese akia se tasio tato sui fa salalau shalom longo ofe krismasi mori sia tua fo mai oi ka fiolai ngo fa falang la wa nga yo
O Margarita maonga whaausuusu. Trostna Robertson, masi au tufunga ia male loa le tatou au wewa le nei tai au. Ia whaawetai atu ai ia te outou umalama. Le nā whato a maua mai le tatou whaasalonga. Ai le pese le nei. Ia, anga lava le mole me mana ia le mole me o le tangata ai poto. Ia, ia poto tangata fo i ai ata mai. Pe autou whaafonga le lei ai le moli ina mai nga o le polkalama le sa au mai nei le whiauna au me le tina ia le fionga ia moli pola. Whamai. O se whailonga Natalia ma le anganga maulalo. Ia. E to ofia ni tina e whapena. Ia. E to e loto maulalo ale loto. Ia Natalia ma le anganga whaafitai. Ia le vaenga fo i watu ina atu i le alo. Ia. I si o la alo. Ia wow ke iloa. E ia ni tina i oi. I le whaapea fo i ngale o le tala noa i meo i etu tupu. Ia. Ia na maua al whailonga fo ila lea lele fo ila lea ilunga fo ila lea tina ia ia wa mi o tina ia e whaafonga lea ila fionga ia muli pola o se whailonga Natalia malia nganga loto maulalo ia pesa nei malia fionga ia eme e teru i o anga lavale me ka o sua malia o le poto e whaaya ina e tangata ia. E mamoli atu ai alo whaanga nei mo le onos fumalua tausanga o le afionga i le whaletua po le tina ia lini tuunga lua. Ia whaamanuia le atua i lo waso soifua le nei aso, ina ia whaapea o na whaopopo atu nisi aso se tele e te au nai mo le atua malo na finangalo alo whaanga le na mai le afionga ia ngafa ia kalai, Steve ia kalai ma le lo le ainga i au kilani i New Zealand. O na whaanga nei mai le tina ia Rosa Wireske e mai nai kanata oka e o le na ua tala i tula e whai i na i kanata po o Canada ia whaafetai e mafuta mai. O tatou pese moli nao ia o se taimi ona tuina atu le o tatou pese e moli atu ai alo whaanga mo o tau uma. Fatalo fatu fo ia kongise fisanga. Le sao le na le tamaita ia e me to ala e teru mo i tatou i le nei tai au ia le ababai atu foe i se tatou pese le nei mai le sunga ia sipe mai ngā walesi ia lue mai ia ilanga o kau whaisinga malulu le tai au ia ele tino ia lue mai.
E toi mamoli atu ai male whaatalofa ia mamoli atu ai fo ia lo whaanga ia mole i latou o malava whaapea o na whaamanatuina o latou waso soifua i le nei fo yaso. Ia e mamoli atu ai fo i male whaatalofa ia mamoonga alofa ia o le tatou wala leo nei ia mai le tatou leitio tala ave ia mo le tina fo i o whaapea o na whaamanatuina lo na onas fulmalua tau sanga i le nei yaso. Ia male lolo i latou o lo whaamanatuina o latou waso soifua o le pesele nei mai le puni ala baa e mamoli atu ai alo whaanga mo o tau umalava. Ai mai sele au whai aso whana? Aia. Ana lese anoa. Let's
le sao le na le puni ala vaa ana le se anoa oe ia o te le lo le nei me ta o le alofa a ia ia o le taimele nei se itu atu lava le avanoa i se tato kolosi atu hai le tato whaasalaunga lea mai ina ia ngango a ia o lo whaapeo na whaasalau mai o ia le tato whale insinia ia se i whaataritari mai se i wala au atu le sunga ia ngango wha mole mole talo sia o le wa maua mai tato talofa talofa ia se toi tau mawhai atu le tatou wala au a ia langa le fai se pisi mai o le lainai o a le se toi tau mawhai atu le tatou whale insinia fo i lea lea batula na whaamama a venga fo i la lea ia tatou ia so uma a ia lea lea tau tu atu ai lea vanoa lea nga lea nga fiso tai mai a ia se ia batu ieli ia lea lawa maua mai talofa Talofa e fua, ma lo lava soifua e lau fionga ngango ia o leua maua lelei atu lava ia se isaunoa ia au whaafonga Samoa ia po le hafo i se whaamama a venga o lenei aso a ia ia waftalawa ia le te license auto limited ia le la vatu sa lawa pule ia po ta veta le tato parensilia ia le sunga le shranto shama ia ai fua le la tu sa lawa ki no no sa lawa mai pule ia ona fai mai fora ni fasili ele na matua malama ma ia e fa maoni fo ia ama tua fai atu stala ia e tele minute tu ni se ja ama na ia le tu sa lawa pule ia la no ta no ma shanta shama fa mai mo lama ai fo talo fa mai ai yeah. Hello and talofa to my man, Surantra. How are you? I know it's cold, but... Yeah, it is very cold, yeah. Okay, you're on air right now, so can you say something about Sandseed Otis, please? And how can you help the Samoan people? Yeah, we're still going with the same... Yeah, we still have the same promotion going on. Like we have the oil filter service, which is $90, and for petrol engines, the diesel is 110. And tires, we also got second-hand tires here on sale, and also second-hand Max. And we got new tires also here. We also do mechanical repairs and all those things. Wharf, if somebody mentions that, like they have come through listening to someone radio, and we give them from $40 to $30 discount. $30 will be the Wharf, $10 out from that. And like those people who have some mechanical repairs and all those things, we got a company which is Genopay, which will, if you have no bread records or anything, will give you 10 weeks without interest. And that will be instantly done within 2 minutes. Oh, that's good. Okay, let me. Can you wait on the line? Let me say something in Samoan for our Samoan viewers, please. Ia le nalo whaafonga mai Samoa i le nei tai au. Ia o le sunga ia Chandra. Shama. Ia o le ngoli na. Ia po le suafale na. O le tatou ona fo i lea o le Sandseed Autos. Ia ele leia ona e afio ane iai i le Malutasi Huia Road. Ia o le nalo o whaafonga mai iai. Ia mai tau iai. O lea sa e whaafonga i la tātou ala leo le nei o le tala ave, ia, leiti o tala ave. Ia e mawhai o na whaamama ave ngāne ia te oe i le warrant of fitness, le fast full tala fo i lea. Ai pa uma ia te oe le tolus full tala, ia. Le tolus full tala. Ia ma mawhai fo i o na whasosoani ane ia te oe i lau ta avale fo i le whai, awale anga, awale lava lau tupe. Ia, ona e tu ina atu le ia o se tongi ina fo ila lea e mawhai ona au mai ate o le se fulu vai aso e au noa ma le tupe tului. Ia, e au noa ma le tupe tului. Shama, can you say something about the wheel alignment? Because there are some of the people who are questioning that service, please.
Here we also do laser wheel alignment, which is $60 all 4 wheels, and people can come through bookings anytime we can fit them, because we got at the moment heaps of gaps left for the wheel alignment also. And the other thing is, like, our opening hours is from Monday to Friday, 8:30 to 7, except Thursday. Thursday is late night till 11 on our appointments. And Saturday we are opening from 9 to 3. Sunday is 9 to 1. Okay, Sunday is 9 to 1. Ya na o tato waso nai matalai lo tato fale na wa e whaafonga mai ai. You have a late night on Thursday, eh? Yes. So the opening time on that day is 9 to 11, eh? Am I right? 8:30 to 11. Yeah. O le tulai balu I le tu 8:30 a.m. to 11. Fo le tulai balu I le sfulu ma le tasi le afiafi. Faile na nai te tuai foi lau ngā luenga. Ia, pe ai whaafonga mai. Fai e tuai o le ngā luenga I le aso lea. E mawhai o na vili lau appointment. Ia o le a whaatalitali mai le mātou ofisa fo ila lea. E whaatalitali mai ia te oe. A wale whai ai nau lau sape whaatala no foi. Po le ale mea nei te mo mia. Ia, e mawhai o na sosoa ni tuai le fionga ia shama ia te oe. So if there's anything else that you wanted to say, Shama, yeah, you're on air. You're free. You can come and have a look here, and they can see how best price we got and all those things. And we got friendly staffs also, everything. And I wish them all the best. Thanks a lot. Yeah, thank you very much, Shama. May you have a good day, eh? And stay warm. Yeah, I think so. Yeah, fatai lava. Oh, Shama. Shama, please come back. Shama, can you please, can you tell the Samoan people the contact number, please, and the address? Yes, our contact number is 09-276-0561, or you can contact on my mobile, which is 021-047-3543. Okay, can you repeat those numbers, please, Shama? Yeah, I can repeat it. It's 09-276-0561, and the mobile is 021-047-3543. Yala numero 95 so taina ina ile valutasi Huya Road ile tato numero telefoni fale lua fitu ono o lima ono tasi pole ono tasi o fa fitu lima fatasi ya la fa fonga mai samo ile ne yaso ya susuwa ne yai eta ya ile miolo emana oai ya ole afso swani atu ya Shama ya mal alfa ngaluenga ya te oi ya. Thank you very much, Shama. May you have a good day and enjoy the rest of this Wednesday. Thank you very much. Yeah, bye for now. Yeah, to fa so ifua. Yeah, le nasa mo la fa fonga mai ia onai fale insinia lava nai mafai ona sua ne ia la fionga. Ia bato e fo ila mato fa mama avenga. If so soania tia te oi I se meolo e mafatia ai mai se ale nei tai au aia. Ile ala fa I mai fo ila le ua matua ko ale ai sai lunga o ta vale aia. Se mea winga e se le lo ma fau fau a wita fiola e. Ia ona e tango fo ila le ia so tu ia ile pu vai ma fana fana. Ge e tau fa ali usua vai ai fo ila le ale. Le pito I lunga o ta vale na fa le ton aia. Ia ma e aluaku e avako ia sua tu ia ina ile valutasi Huya Road. So swani ane ia te oi. Ile warrant of fairness, the wheel alignment, ia malisiaki na lau ta avale. Tongi na le sfulu ba yaso e au noa mase tupe tului. Ia eso so mai luma ole aluatu tato. Yo. Lue mai ai. Patarulo fatu le fionga ya sungalu mafuta mai ina I Amerika.
Salt Lake City, Utah. Fatalo fatu ya fafati tupa ituinga. Tuasi itele lungo ao, ioi. Ya mau 5 aya. Eso soa kwa kako, lue. Patalofa maya online au tufunga fona ti mai Melbourne Australia. Ya matala lei asa athwalo mai Brisbane, fa fetai ma futa mai. Manatua lomia tangata ya ona au aya. Ele ono tua tu ile sipito ai lomia tu ifua ma au le singayo au kafa.
tātou uma o mawhai ona whaafunga mai i le tātou YouTube. Le sunga ia Lucky Price. Whaafetai lava le mafuta mai. Whaafetai le avea le tātou liti o tala ave. Ia mase ala leo fo i whaafiafia ina oe le nei tai au. Whaamanuia le atua le whianga i fi au mga luenga. O so ai lunga le fua aya a faio ngai ke ningi vane fo ngai ngai fatwa e malai fua ko ningi ba ke le ngai il pese famole mole a yo lui le fionga ya pele ya po pal ati o lo fa fonga ma ina i Melbourne i Australia I'll
Ua matua malulu ole mea aia. E mo o mia la. Ole matua mo o mia o sina whaavevela fo la lea. Aia. Ua tau sumale malu nei minuti o te ainga e tula skulu mala tasi. Ua afa le vaiaso. Malo le whatoa. Moli atu le tato le tala le tau le nei tu la. Le matua malulu lava le nei taimi ni usi la nei. O i nei au kilani e se fulu. Ya le fua vo ila le bebela le tato te lo ai o matua ilo ai. O malulu tele ai o ne le tai ao sa tonu. 3 degrees Celsius. Manu kau itu tu sama inai Melporo. Hamilton e balu. Christchurch e fitu. Ya, leu coba ayat 49 Brisbane is 10 meleono. Ya, 10 meleono degrees Celsius. E fa pe mai e se fulo i nei New Zealand ia e vai lava le mata le la aia ia e ina pua o inisio taimi ia e lo vai pe le mata le la ia ina e Brisbane Australia lo fa pe mai fai sina pua o 16 degrees Celsius right now o le na was fumaleono ile taimi nei
Ia o Melbourne Australia ia le na o matua malulu le taimi nei. Ono. Mai tato fai ngā whee waku koero. Nea ngā wa malulu le tai ao, e mo mia sina whaabela bela fo nā lea. A umala nai whee, nai wha solo solo ane lole te a sonto, wailoa, so ane luma, lele uma atu tato whaabela. Ia ngā, a sonto mai a sibe mai ngā wales. O te leo I loa pe a whai o lea wa sao mai le whaamatalaanga le whionga ia puna sautoa le ivas mo le whatakari. I nā umatua ova le bebela I nai Salt Lake City, Utah. E maka o kia, so ngai, mai po sao mai ngai mea sunga. O ia we. Lue, tasi lua toru bebela atili. Me whaale mo mia mai la I nai Amerika se wha bebela aia. Fatalo patu le toe fatasi male fionga ya ngafa ya kalai. Now watch me do now watch me do Sigo mai il pesale now watch me do now watch me do Sigo mai il pesale. Te fatalo fatu ya cho a pete, fatalo fatu ile tina, malo nana.
Ia wala. Oso. E fai ana ko ba ku fa penga i oi. Ya fai ole na e sau ni uni fo ila le ya tato vai ai no le uli a ya. Ali na wa e sau ni atu la atu le tau mafutanga fo ila le ku kai lunga ole nga omu. Ia tawa sina fau tuanga ya te oi awane e tu uole ba engale na olo ya ile nga omu pole mukuka fo ia e fai o winga a ya. Fai o winga ma so mai tu ole mukuka i mu wan se mea pa se mea a ya. Ka ko raka RSA band. Wale fia oso mereka ko raka po ai se alimi o tupu a ya. Ya sa oa pe se mele o mali ele tato raka ya tato ya al toi fau tuanga tu na ya te o to pe afa o to fa funga mai so atuanga i tua ya matanga iani le tato o nga umu ya eva aya langa o vaenga fa pena e tupu ai ia nai fa lave fo ia e le mafai e tato ona tato te ena a ya o fa lave na e tutupu pe taimi uma ma taimi uma ya afa le tonu ai la tato ia ona yaile ona i vaenga e toe fa fose ia ya le aso ia ole e mo mia e tato le fia a ya tato to va tu lai i le peselia ya le nawal watu le mount fao pe folinga mai e se mele o malia i le tato pesele le o fia watu ya ai lava mai le papale ia matoa mai fo ila le tato se tau sa ilia tu tato pesele langa le peu ke va ai aku le se mele pe fia fa le tonu mai ya la tuina atu le abanole nei e fa peo ne e siva mai le pesele ya Eki su ayusen se bele fa le tonu mai tato sol pele o fia mai vaenga le tato pesele ruatu ia le nala o ka sa o pesele
Ko ka kule mo film. E ka ka wala na ko kule ni skan ka mo Facebook lang post mo ka. Mas kan ka ko dili mo le YouTube. Nang post mo. I'm not sure why you're slow ba yan. Hindi kaya. Fa ko ni lo plan mo slow ba yan. Hindi kaya. Time.
Ia o le o toi whaawawina la tātou whasala launga e whamalulu atu I le nei taimi o le tae ao ia. Mana tua fo I tātou ia vai ane lau whaafonga I le nei ao uli ia. O le o sumalua minute o te ainga le sumalua. Mana tua I la ngona fo I lo whaamalili fo I la lea ia. Ia o na oso I lo leo lo vai ma lo lima. Ia wai whaafonga toi fo I la lea pe wa e tau malo a toa fo I ngale ia. Ia ma whaale tonu ai fo I la lea le whaasoso I no lo waso. O le mea lawa tupu. Na le ua le wai au maalili ia. Ia stricken. Kusai umanga struck ko stricken. Ia mea e whaile lo nek. Ioi. Fatalo fatoi la ia puna sautoa siva. Ngafa ia kalai. Ia ko lio whaftaile mafuta mai ia. Jo a pete. Ia male loa le tatou au weva. Ka lo whaia ki au kou. Ia. Ia malu ave fale o tau fina ngalo. Ia maulu tau loto. O lea o sumale 5 minute o te aeris fulua. Ia o lea foi ua baba ai atu ia sulatino. O lea ua tau nuu mai le sunga I la o tau au na foi le nei aso ia. Ia mai mātou te soso ania tia te o tau singa e ngai ma o tau. Ini nai pese a batu. Ia le ua soso mai le sunga ia petero lia. Ia o te le mana o la e whao ato le taimi ia. Samoela o whaafonga mai le nei a oli. Ia o tei loa. Wa o mai le taimi o le atu uai fo I le no fua nei. Ia o se a mio o le tau lau tamali. Ia ma se whaafonga fo I o le tau lau whaafonga Samoa. Ia alo whangia la o tau au auna. Ia e mua fo I le bao le nei tu. Ia e matua tu fo I ina. I lau whaafonga anga o le matua whaitama. E malua I la o tau au auna whaatau waa. O se au nanga whaatau waale nā loa o tō au na o ai fua le asua. Ia malana whaasalaunga tu usao atu fo I le tātou second session o le morning show. Ia o le ua o mai le taimi tu ua ile no fua nei. Ai whaafitai te le lava le mafuta mai. Whaafitai fo I le avea o le tātou le tio tala ave. Ia ma le tātou TV tala lasi. E avea maupa anga tō tino. E tai to luaina oe au ia I fiao mga luenga. Ia po lea lava o lo whaia I le nei aso. I lava singa uma. O whea e whaafonga mai ai. Tutono maota malawa. Maota ngase. Tutono whaliwhai ngā luenga. Tutono lau sa. Whaafetai tele. Whaafetai le mafuta mai. Ia e tatou toe whei loa I fo I se taimi o I luma. Se lao. O sao nia e le tamafa le langi. Tatou te toe whei loa iai. Ai mo le taimi nei. Tatou whaamawai le pesele o saunia me le sunga ia suliveta ku reni ia. Ia o I tatou atu mui le alofa. Ia o le alava se mea o I lautanga. Wa ai le tangata na o le alu atu ia te o I se sosoani. Alofa atu iai. Toe o silu utanga suliveta ku reni. Tō wha soifua. Leha
no le bye bye. Ua tau nu malo anga. Ua onge po I tau sanga. Ono o soi fua I o vai le langi. Ua pai ka tapo sau tali.